Parque Natural El Gallineral, un paseo de retorcidos gallineros. Este parque, que se extendía desde las inmediaciones del Hotel Bella Isla y el Puente Ragonexi, hasta chocar con la ribera del río Fonce y el malecón Cacique Guarentá. Para la puesta en servicio como atractivo turístico natural en 1985, se redujo al islote fluvial de aproximadamente 4 hectáreas, bañado por 3 brazos de la quebrada Curití y sus afluentes que lo bordean por su norte, oriente y occidente, y cerrado por el sur con las aguas del río Fonce, lugar favorito del rafting, con puntos como el Vado de los Corderos, los llamados Carnerales y la Piedra del Pato. La gran variedad de fauna y flora se resume en algunas especies como gallineros, ceiba bonga, higuerón, heliconias, bromelias y anturios, cucaracheros de nicéforo, colibrí de tricastaños, barraquero, coralita de San Gil, iguanas, ardillas, ñeques y zarigüeyas, entre otras. El Parque El Gallineral se encuentra contiguo al malecón del río Fonce, siendo la vera derecha de la vía que de Bogotá conduce a Bucaramanga, a menos de 300 metros del puente Rojas Pinilla. El visitante se puede deleitar caminando por sus veredas en piedra del río, descansando en la media torta, conociendo el matrimonio. Además, en su interior encontrará restaurante, cafetería, artesanías y diversión en medio de la naturaleza. Es un sitio recomendado para visitar. Ha sido de inspiración para varios autores, pero tal vez uno de los más representativos es el maestro Jorge Villamil, cuya creación musical, Si pasas por San Gil, se ha convertido en un himno de este municipio encantador y en cuyas estrofas se menciona este emblemático parque. Si pasas por San Gil, amigo mío, por las bravas tierras de Santander, ahí, tu paso al detener, admirarás el Fonce en su raudo transcurrir y cruzarás por el puente que no olvido, que conduce hacia el camino del Parque El Gallineral.